Ini TikTok nggak masuk akal banget teman-teman ya. Masa gergaji lipat seperti ini harganya cuma 20 ribuan saja teman-teman ya. Padahal di sini bahannya itu sudah asli baja loh teman-teman ya. Seperti ini ya, untuk ketajamannya kalian bisa tes sendiri ya. Dan jangan sampai kalian itu kehabisan teman-teman ya. Karena ini lagi ada promo, lagi ada diskon, harganya murah banget. Buruan langsung check out di pojok kiri bawah sini teman-teman ya. Karena sewaktu-waktu harganya bisa berubah teman-teman ya. Untuk ukurannya sendiri kalian bisa bebas pilih ya, ada banyak pilihan di pojok kiri bawah sini teman-teman ya. Mulai dari ukuran 18 sentimeter sampai 30 sentimeter. Buruan dan langsung check out sekarang karena sewaktu-waktu harga bisa berubah juga teman-teman ya.